guys, hari ini aku ada di mobil Starlet tahun berapa? 1991 guys. Masih bersih guys. Masih bagus guys. Yang suka barang-barang antik, aduh pasti ngerti nih mobil ini ya guys. Guys, dirupakan guys. Mesinnya masih bagus nggak Gan? Masih keras Gan. Perawatannya kayak gimana Gan? Mobil kayak gini Gan? Perawatan standar aja. Ini mangga rewel mobilnya. Bisa kekuatan berapa kilometer? Kecepatannya? Kecepatannya Ah, berapa ya? Kita belum ngebut sih, belum pernah nyoba ngebut. udah sampai udah dibawa kemana aja nih guys? Gan, sorry ya. Ke Serang, provinsi Cilegon, Balai Raja, Cikupa, Baru ke situ ya Gan. Kalau di daerah kayak misalkan ke puncak kuat nggak nih kira-kira Gan? Puncak. Nah, Oh, tentu tidak. Kuat lah. Tidak bisa Insya Allah kuat, cuma nanjak. kita ya belum nyoba aja ke sana. Intinya gitu. Kira-kira mau dicoba Kak? Mau dicoba nggak Gan? Kita juga nggak ada keperluan mau ke sana ya, mau ngapain? Ya liburan lah Gan. Ya kalau liburan ya insya Allah nanti. Ini kalau musiknya masih berfungsi nggak Gan? Oh jelas masih. Dep dep dep. Nanti dulu ya. Iya Gan. Kita coba Gan. Oke guys. Bluetooth mau? Ya, lagu apa Ken? Mendabela dipit. Konsentrasi. Bentar Gan, bentar Gan. Oke Gan, kita coba radio aja dulu Gan. Kita coba dulu ya guys. Mobilnya. Wow. Wow, suaranya Gan. Tuh Gan. Wow. Ternyata bisa radio Gan. Salonnya keren Gan. Dah ya, jalan lanjut. Salonnya dodok. Dan kondisi kaca juga masih lancar guys, bukanya guys. Buka. Hah? Buka tutupnya masih pakai apa namanya? Engkol. Oh, ini. Masih original nih guys. Bener-bener masih asli banget ya. Belum ada yang dirubah ya Gan. 7.20. Ini kalau dimodifikasi lebih bagus lagi kayaknya. Diganti warna gitu kan cakep pasti ya. Di jok. Iya. Ini salonnya Gan. Enak Gan. Udah, oke guys, kita lihat apakah mobil ini mampu menanjaki tanjakan. Kita lihat ya guys. Dah. Oke, ternyata mobil itu mampu guys. Berarti keren banget ya. Masih antik gitu. Jadi wajib loh kalian yang peminat mobil antik buat cari mobil yang masih berkualitas. Seperti